Tardi. Dios bendiciona cada un di boso. Na es momento aki nos ta manda un palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, cu bo nomber ta santifica y glorifica. Danki un bia mas pa gracia y misericordia cu bo tene pa cu nos y danki Señor cu ainda Señor e oportunidad ta permiti Señor cu nos por studia bo palabra den pleno libertad. Ta p'esei, Señor, guia nos, habri nos entendimiento, duna nos claridad y siña nos pa nos por entregá na Bo constantemente, pa asina, Señor, nos por wòrdu formá y prepará, Señor, pa e gran dia di Bo binida. Mi ta pidi Bo, Tata, y mi ta yama Bo danki. Guia nos awor den Bo Palabra, den nomber di Jesus. Amen. Mi rumannan, awe tardi nos ta ban studia un tema hopi importante, ku ta arepentimiento. Ku ta un dje temanan sumamente importante. Um, ok. Nos ta kere ku pa medio di e influensia di e Palabra di Dios i e obra di e Spiritu Santu, e ser humano ta yega na rekonosementu di su kondishon pèrdí. Ya? Ke men di, pa mi yega na rekonosimentu di mi kondishon pèrdí, ta dor di e influensia di e Palabra di Dios i e obra di e Spiritu Santu. Un hende no por bin na arepentimentu zomaar riba su mes. Dios tin ki hasi impakto. E Palabra ta yega, e Spiritu Santu tras di e Palabra ku ta traha di e hende pa habri hende su entendimiento. Ta p'esei e nan mi ta para ketu trobe, mi ta bisa manera, por ehèmpel, tin hende tin bia ta bisa, ai no, mi ta bai dal dal un tèk bin. Sumamente peligroso. Pasobra bo no ta di bo mes bo ta bin. Ta e Spiritu di Dios ta esun ku ta hala nos, mi ruman. Anto hende tin ki komprendé esei kla. Ora Dios yama bo, hala bo serka dje, no? Mihó nos bin serka Dios, anto para ketu ku Dios. Anto ora nos ban analisá, por ehèmpel, e ta mustra nos asina aki. Manera e ta bisa nos den Salmo 32, 1 te 5, 51, 3 i 4, i Juan. Ora nos ban analisá esakinan, e ta bisa asina aki. Versíkulo unu, Bendishoná ta esun kende su transgreshon ta pordoná, kende su piká ta tapá. E hende ei ta bendishoná. Pero pa mi transgreshon ya ta pordoná, mi mester aseptá Hesus komo mi Salbador personal. Hesus a bin muri pa salbashon di humanidat, pero e hende Mester aseptá. Pa e hende aseptá, mester tin influensia di e Palabra i e Spiritu Santu pa guia e hende na arepentimientu. Ke men di pordon di piká ta ta wòrdu duná na e hende ku bini na arepentimientu. Den otro palabra, e no ta. Ya, anto ora e hende bin ku na arepentimientu, wow, den e tema di nasimentu di nobo nos ta bai haña mas kla. Ora hende bini arepentimiento, mi rumannan, kambio ta wòrdu hasí dor di hende. Dikon? Pasobra Dios a drenta. Pa medio di su spiritu, e mente ta kambia. Manera tin bia nos ta, mi ta mira, mi ta mira tochi palabranan tin bia, pero no ta nada. Mi ta mira situashonnan, hende a bisa si, pero bo tin ku manda ta hende mi ta. Mi rumannan, ora spiritu di Dios drenta, e ta reprodusí. E ta drenta ku e mente djariba den mi. E mente aki ta wòrdu kambiá. E influensianan karnal ke dominá, pero mi ta rechasá nan pasobra mi a entregá na Dios. Pero nos a sigui. Bendishoná ta esun kende su transgreshon ta pordoná, kende su piká ta tapá. Versíkulo dos. Bendishoná ta e hende kende su inikiedat Señor no ta tuma na kuenta, i den su spiritu no tin engaño. Dikon Señor no ta tuma e inikiedat na kuenta? Pasobra ora mi entregá mi mes na Hesus, ken su sanger a wòrdu dramá pa mi pordon di mi piká? Hesus. Ya? Anto e ta sigui bisa, mientras, mientras ku mi a keda ketu, wow, aki nan ta peliger. Mientras ku mi a keda ketu, mi kurpa a para kaba na nada dor di mi kehamentu henter dia. Mi ta para ketu aki nan. Dios ta asina amoroso, miserikordioso. Ke ta traka hende, move hende, pa guia hende na arepentimiento. Shelu tin goso pa e pekador ku repentí. Si ta un pekador repentí, tin goso den shelu. Tin bia nos ta kohe kohe nada kontra ali. Nos ta bisa, goso tin den shelu ora hende boutisá. Ta bèrdat. Goso tin den shelu pa un pekador ku repentí. Repentimiento ta bin promé ku boutismo. Ya, anto kiko ta pasa kinanan? Ora Dios influensia dje Palabra, e Spiritu Santu ta traha ku bo pa guia bo na arepentimentu, trese bo na konosementu pa guia bo pa bo bira for di maldat. Ora bo no ke bira, bo ta keda den e kos ei, no? Manera por ehèmpel bo ta haña bo ku un hende, e ta hasi maldat, e ta mantené skondí. E hende su konsensia ta primié mata. E hende su konsensia ta primié ke hende no tin pas. David akinan a hasi un maldat ke David no ta tin pas. E ke mantené piká eskondí. Pero spiritu di Dios ta e ta guia bo na arepentimiento. Anto e e ta primi riba bo. Dios su man ta riba bo no pa bo bai perdí, sino ta pa bo bini na arepentimiento pa bo wòrdu salbá. Anto mientras ku bo ke keda ke kos skondí, bo konsenshi ta primi bo, mi ruman. Anto kiko ta pasa? Ki ora ku bo lanta, e maldat ta bini na bo mente. Bo ta keda un hende sin, bo ta hunga nechi dilanti hende pero bo no tin e pas. Manera ku bo ta tin un hende un bia ker hasi un maldat. Pa hustisia e koi ta skondé pa hende. Anto el a keda ketu. A yega un dia despues añosnan. Un kos a sosodé. E di ku hende ki dormi hasi ku bo manera mi hasi ku tal hende. Pasobra su konsenshi ta primi e koi no por keda skondé, mi ruman. Anto ta p'esei, ora segun bo ta mantené skondé, e ta bisa bo, miéntras ku mi keda ketu, mi kurpa a para kaba na nada dor di mi kehamentu henter dia. Esaki ta e realidat. Anto esaki ta pasa ku David. Anto Dios e ora e ta sigui bisa, Wak, pasobra di dia anochi bo man, siendo ku mi hasi kos robes, Dios su man ta riba bo. Pasobra Dios ke salba bo. Hesus a bini pa hende, hende, hende bon, mi rumannan. Hesus a bin pa yama pekadornan na arepentimiento. Ke men di pa kruel ku mi ta, Dios a apartá? No, Dios ta yega pa guia bo na arepentimiento. Ay papa. Pasobra di dia anochi bo man tabata ta pisa riba mi. Mi vigor a seka manera den tempu di hopi kalor. Mi a atmití mi piká na bo. Nos a mira? Na e momentu aki pas di Dios ta bini riba bo alma. Mi a atmití mi piká na bo, i mi inikidat mi no a skondé. Mi a bisa, Lo mi konfesá mi transgreshonnan na Señor, i bo a pordoná mi kulpa di mi piká. Esaki ta Dios. A pesar, mi rumannan, ora un hende faya mes, no, nos no tin derechi di mustra dedo riba dje pa kondené. Pasobra Dios, nos no sa te na unda Dios ta yega ku e hende aki. Dios ta primi e hende aki di tal manera pa e hende bira. Anto hopi bia nos ta buska manera pa kòrta kita afó. Dios no. Pasobra si Dios a kòrta nos kita afó, nos no ta aki nan awe. Ya? Anto esaki Dios a hasi, pa nos mira e amor di Dios kon leu e ta bai ku nos. Ta p'esei, mi rumannan, e kos ku ta pasando ku e mundu aki no, e problema, en realidat e problema no ta kontra di hende, mi rumannan. No ta hende kontra hende. Ta problema spiritual tin riba e mundu aki. Ya? Pero Dios ta traha pa ranka hende na arepentimiento i kombertimiento. Anto e konan aki mester wòrdu tresé den nan klaridat. Pasobra hopi bia, mi rumannan, nos a bisa, Bon, ta kiko ta pasa? Mi rumannan, ta Dios su man riba e hende. Pa amor, no pa kondenashon. Ya? Ora nos ba mas mas dilanti, e ta bisa lo siguiente. Ay papa. Oh oh. Pasobra mi ta mi ta rekonosé mi transgreshonnan i mi piká ta semper mi dilanti. Kontra abo, abo so, mi a peka i hasi loke ta malu den bo bista, asina ku bo ta keda hustifiká ora bo ta papia i puru ora bo ta husga. Esta Dios. Oke. Ma mi ta bisa boso e bèrdat. Hesus papiando ku e disipelnan akinan, Ta kumini boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador, ku ta Spiritu Santu, lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. Mi ke splika algu akinan. Dikon tabata kumini pa si Hesus bai? Pasobra Hesus den persona humano, ora e ta aki, e por ta aya. Ya? Pero ora e ta den spiritu, e por ta aki, e por ta aya den mesun tempu, tur kaminda. Anto ta bisa bisa, ta kumini pa e bai, pa ora e bai e por manda e Spiritu Santu serka nos. I e, awor ta bin, i e, ora ku e bin, lo kombensé. En bisa, kisas lo, no, lo konvensé mundu di piká, di hustisia i di huisio. Konvensementu di kurason ta Spiritu Santu. Anto e ta traha ku tur hende. Ta p'esei mi no bringa ku hende. Nos tin ki biba e bèrdat. Papia e bèrdat. Sí. Mundu di piká, hustisia i huisio. Ke meni pa konvensé e hende ke ta robes ta trabou di Spiritu Santu. No no ta nos trabou. Nos trabou ta di biba Cristo. Biba e evangelio. Anto bo bida ta un bida, un testimonio. Anto tin bia nos ke ta nos ke manera ke konvensé hende pa no, robes. Ta p'esei nan tin un kos ta hasiendo. Mi ta muchu di akuerdo kuné. No, muchu no, mi no ta di akuerdo kuné. Ora mi ta prediká no, ora mi hasi yamada no, mi ta duna espasio pa mañan. Pasobra Beibel no ta papia ku mi di mañan. Señor di, awe ta dia di salbashon. Anto mi ta papia ku bo di awe. Aki rato mi no sa ki ta bay pasa mi ruman. Mi ta duna bo speransa den Señor, pero decision ta awe. Arrepentimiento ta bin prome ku bautismo. Anto hopi bia nos no ta para kete detayenan ei. Ora mi bisa bo mañan of pa den futuro no, ken bo ta? Ta trabou di Spiritu Santu di konvensé hende, mi rumannan. Tabatin bia un predikador a prediká un mensahe, no? Mi ta sintá den banki. Segun ku e mensahe ta krese, mi a sinti ku e mensahe a sinko asina aki den tòp. Dobla bin abou bèk. Ora mi a sali na porta mi di kuné, Dikon bo a hasi e kos ei? E di ku mi, No, bo tin ki tene kuenta, mi ruman. Pasobra ta tin poko persona den ku ta fiel miembronan di tal denominashon. Mi di kuné, Ki bo ke bisa mi kesei? Bo a faya. Bo a pone bo mes na loga di Spiritu Santu. Ta Spiritu di Dios ta konvensé kurason ta bo. E di, No, mi di ku no ta bo, mi ruman. Ba faya. Sin ku pas'é na su sanger ta bin riba bo. Ba keda sin bisa e kos ku bo mester a bisa ei, ku mester a shòk nan kisas, pa despertá nan pa nan bini na arepentimiento. Ba bisa Spiritu di Dios, No, te kòke mi tin ki hasi. Anto hopi bia. Ora mi haña mi ke grandinan di dilanti, mi ta gosa. Pasobra e mensahe di salbashon, mi ruman, ta e pueblo di Dios tene. No importá mi ken bo ta. E importante pa mi ta pa e mensahe yega. E bèrdat. Anto mi trabou ta presentá e bèrdat, Spiritu di Dios ta traha, ta guia hende den tur bèrdat. Esei ta bisa mi. Ta tin un bia ta tin un minister sintá den banki. M'a invitashon pa bai trese un charla, un parti spirit di e palabra na un dje reunion pasobra ta habrimentu ku konai. Un minister a bini, ma e minister ku ta responsabel di e tempu ei a kai sinta. Mi ruman, ora mi a habri e palabra di Dios, mi a kuminsá papia. E minister keda stret wak mi den mi kara. Mi ruman, mi trabou ta prediká e palabra. Segun mi ta predikando, mi asesino aki den mi ser keda wak mi stret, anto mi ta wak over su kabes. Wèl, ora mi a kaba predikando, mi a hasi yamada. El a keda stijf asina aki wak. Despues nos kuminsá kanda den lugá. Unda ku mi ta ta bira mi dice asina ki su wowo riba mi. Mi ruman, e palabra di Dios ta Dios ta tras di dje. Su spiritu ta drenta kòrta mas skèrpi ku kalke spada di dos filo. Anto ora nos komprendé kon aki, mi rumannan, ora nos haña nos ku oportunidatnan, mi ta bisa nan no bente afó. Pasobra kisas ta e e momento so bo ta hañ'é, bo no ta hañ'é nunka mas. Mi sa ken mi gata ke mi. Pasobra ora e palabra ta yega, ta kome, ora bo ta trese un palabra, segun ku e palabra ta kome, hende ta keda wak bo firme. Pasobra su konsiensia ta traha. Ora bo siña papia ku hende, ora bo ta papia ku hende, mi ta siña, mi ta kontemplá tur hende. So e hende ku ta despertá, e ta keda wak bo firma, su atenshon ta ei. Pasobra e palabra ta traha ku su konsenshi. Si ta e realidat. Anto segun bo ta duna, bo ta ripará e kosnan ei Dios ta mustra bo nan. E ta komprendibel? Ya? Ok. Ke men di e Spiritu di Dios ta konvensé mundu. Ora bisa mi mundu, e ta inkluí tur hende. Anto hopi bia nos ke bai hasi ko pa konvensé hende. Nos tin un obra di pa evangelisá. Mi rumannan, kana ku tratado. Antes nos a tin e pocketnan chikitu di tratado ku por hinka den saku. Awendia mi sa ku den tempu pasobra parse ku no tin nada mas. Nos tin revista grandi. Mi ruman, e pocket chikito no, pa ami ta mas importante, pasobra bo tin kende bo saku. Unda ku bo bai, bo ta lag'é atras. No ta importa mi ku nan ta kem'é, mi ta lag'é atras. Dios a bisa den su palabra, den pluma inspirá, spiritu di profesia, pone nan den nan kasnan. Dios ta hasi pa nan bai den dje. Anto nos tin ke hasié tòg. Pero segun ku nos ta konosé Dios mas i mas, mi rumannan, entrega. Nos entrega, nos ta pasa dor di e kos ku ta bin. Si nos no entregá, nos no ta pasa dor. Nos por sa tur profesia, nos por sa tur moveshon, si mi no siña kiko ta entregá, mi no por pasa dor. Ku tur e prediká ku mi ta prediká mustra e konan aki, mi ruman, Mi no ta pasador si mi no a siña kiko ta entregá na Dios. Pero nos ta sigui. Señor ta mustra, Arepentimiento ta enserá dolor pa e piká i bandoná esaki. Ta pakiko Dios ta konvensé bo? Un ta pa bo keda den bo kondishon tòg. Pero tòg tin ta keda den sigui praktiká piká. Ora e Spiritu di Dios, ora nos yega na e tema nansementu di nobo, e ta bira mas kla. Ora e Spiritu di Dios tuma kontròl no, mi no por sigui den den piká, mi ruman. E tendensia pekaminoso ke lanta, pero mi ta rechas'é. Tin tin hendenan ku ta profetisá kristianismo, pero nan bida ta den maldat ke tu bai. Bo sa sa kuantu adulterio ta tuma lugá meimei dje pueblo di Dios aki? Kuantu fornikashon ta tumando lugá meimei dje pueblo di Dios aki? Ai no, Dios ta miserikordioso. Bo tin ki vense debilidat ei. Ta p'esei spiritu di Dios ta drenta to. Pero no, tin bia bo ta yama ku lidernan mes ta bisa, no, pero bo tin ki komprondé. Komprondé, spiritu di Dios ta drenta pa duna bo viktoria. Esei ta e realidat ho. Awel, den nansementu di nobo, mi ruman, nos ta bai yega na e tema aki. Nos ta bai mira e kos aki. Ora mi a les studia e kos, mi a mira e kos, mi di, Señor, tene misericordia di mi. Transforma mi. Pasobra e computer aki ta e ta bai shelu. E kurpa aki no ta bai shelu, mi ruman. E ta ki wòrdu bistí di loke ta inmortal. Pero e computer aki ku Dios a kambia, ta e ta drenta eternidat. Anto kada hende mester komprondé esaki. Anto den e computer aki mester tin refuse na maldat. Spiritu di Dios ta implantá e kurason djariba den mi, un kurason nobo, mi ruman. Un mente nobo. E mente carnal tin ki muri. Pero, nos sigui sigui avansa. Ora nos sigui man mira, e ta bisa asina aki. Arepentimiento a enserá dolor pa e piká i bandoná esaki. Ora e kurason ta entregá na e influensia di e spiritu santu di Dios, e konsenshi ta lanta. I ta e pekadó ta kuminsá disirní, i e pekadó ta kuminsá disirní algu di e santidat i di e profundidat di e lei di Dios. Mi ta sigui. E fundeshi di su gobièrnu den shelu i riba tera. Te na momentu ku nos no apartá di dje di henter kurason lo no tin un kambio genuino den nos bida. Mi rumannan wak, Spiritu Santu di Dios ta bin ku ingrediente djariba di nos. E ingredientenan djaki bou mester pèrdè forsa. E naturalesa karnal ku mi tin aki mester muri pa e naturalesa di spiritu biba. Anto di ora naturalesa di spiritu biba, mi tin lucha, tin bia pa studia, pero mi ta perseverá, mi ta bringa, mi ta lucha. Dios ta habri mi entendimientu, siña mi. E ta siña mi pa salbashon, no pa kondenashon. Pasobra Hesus a muri, el a drama su sanger pa mi, pa bo, pa pordon di pa nos pikanan. Ora nos sigui yega dilanti di Dios, Hesus a hasi tap, Tata, esaki mi hasi pa nan. Nan a aseptá mi. Bo no por keda afó. Esaki ta e realidatnan. Ora nos ban mas dilanti, pasobra Dos Korintionan shete dies ta bisa, Sí. Pasobra e tristesa ku ta segun e boluntat di Dios ta produsí repentimientu ku ta hiba na salbashon, pero i kual no ta duel hende nunka, ma e tristesa di mundu ta produsí morto. Ora Hesus a spièrta Pedro ku e ta ning'é, pasobra Pedro di, Nunka lo mi ninga bo. El a spièrta Pedro ku bo ta ninga mi kuantu bia? Promé ku kai kanta. Na momentu ku nan a sera Pedro, Pedro a para riba, No, ami no ta huntu kuné. Un otro a bin sera dje, Bolbe bin sera dje, Mi no ta huntu kuné. Despues el a tende gritu dje gai. Pedro kòrda ki Hesus a bis'é. El a duel Pedro, el a basha lágrima, ora Pedro bai no Pedro grita pordon, bo san sa. Pero den kaso di Hudas no. Hudas ta tristesa segun mundu. Hudas di, M'a entregá e sanger inosente, pap, bai mata su kurpa. E tristesa segun el a rekonosé, pero no, el a bai mata su kurpa. Si el a bira bai na Hesus, lo el a risibí pordon. Pero den kaso di Pedro, el a kòrda ki Hesus a bis'é, el a bai serka Hesus, mi ruman, na yoramentu, pidi Hesus pordon pa fe. El a risibí pordon. Pasobra e repentimiento segun shelu ta produsí, ta hiba na salbashon, no na kondenashon. Tin bia hende ta kometé echonan asina mal, ora su konsensia lanta, e ta hasi dap pa e pone fin na su bida. Robes. Ora Dios ta traha ku bo, pa maldat ku mi a hasi, ora spiritu di Dios, konsensia wòrdu primí, mi ta tap, Señor, yuda mi, pordona mi. Na Dios, mi ruman. Pasobra e ta hiba na salbashon. Awor, ok. E konfeshon di piká, mi ta alkans'é. Nos ta kere ku tur ku konfesá su inikidat lo risibí pordon i hustifikashon. Pues Hesus, pa medio di su sanger, lo roga na fabor di kada alma arepentí. No ta existí un hende ku bini arepentimiento no ta risibí pordon. Pasobra Hesus a muri pa e propósito ei. No tin niun hende ku por bisa si hende ta asina malbado. Nos tur ta malbado. Nos tur ta pekador. Nos niun no ta bon. Hesus a bin pa e hende ei ku rekonosé ku bini arepentimiento ta risibí pordon. Anto Beibel ta asina bunita hinká den otro ku hopi bia nos Señor, ken mi ta ku bo ta stima mi asina? Nos ta ban mira. Para ti loke ta bisa, Si nos konfesá nos pikánan, ke men di otro palabra, e hende por keda sin rekonosé, sin atmití. Ke men di den forma ke ta bisa aki, e ta duna bo, Dios ta traha pasobra dikon El a krea nos ku libertat. E ta despertá bo, pero e desishon ta keda den bo man. Si bo ke, bo ta hasié. Anto e ta bisa, si nos konfesá nos pikánan, awor e ta duna bo speransa grandi. E ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Kebé no tin duda. Anto e ta sigui bisa, Mi yu chikitunan, mi ta skibi boso e kosnan aki. Kiko el a skibi nos? Palabranan aki. El a skibi nos e kosnan aki pa boso no hasi piká. Pasobra segun ku e ta hiba mi na konosimentu, e ta siña mi kon mester kamna, kon mester biba. El a skibi nan pa nos no hasi piká. Pero Dios su grasia i miserikordia asina maravioso ke ta sigui bisa. Nos a mira? Ke men di Dios ta maravioso, mi rumannan. E ta mustra bo e kos, e ta bisa bo, Mas skibi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. Pero si bo mester trompeká tòg, no hasi otro kos, bo defensor ta nan. Ku ta e abogado, Jesucristo e hustu. Ke men di, Dios ta traha e kaminda di salbashon di tal manera pa nos no bai pèrdí. Mi ruman tin hopi tin hopi hende asina orguyoso ku ke papia. Tin hopi hende Asina top ku no ke aseptá no. E ta duru pa bisa. Mi sa di hende ku nan no ta nan no ke ba. E ta duru. Pero nan Dios ta keda primi nan. Di tal manera pasobra Dios ke nan arepentimiento. Dios ta lucha ku e alma di tal manera pasobra Dios ke pa hende kambia, bira. Ora Hesus bino, e di, Tur dia lo dobla konfesá i berdaderamente bo ta hustu. Asta esnan ku a bai Kalvario krusifik'é, e di ku nan, Boso lo mira mi den gloria. Ke mehor Hesus bin aki, e promé resurekshon, esnan ku tin ke el a bisa ku nan lo mir'é den gloria di su bina, ku ta Kaifasnan aki, e ta lamta nan pa nan mir'é laga nan drumi bèk. Fafelu. Ora nos komprendé ta ken nos tin, ta ken ta na nos lado, nos ta bira otro hende, mi hermano. Nos ta bibando den un mundu konfuso, un mundu no fásil. Pero ora nos komprendé ta ken ta na nos lado, nos ta biba konfiadamente riba e mundu di tròbel. Pasobra esun ku nos ta ku ta ku nos, tur outoridat ta duná na dje den shelu i riba tera. Anto ora mi kapta e koi, kada bes mi Señor, prente e koi den mi kurason, den mi mente. Pa mi sa ta ku ken ta ken mi a entregá mi bida den su man. Bo ta biba konfiadamente. Pániko di ki drenta nos, mi ruman? Diabel por bati hasi kiko ku e ke. E por distrui e kurpa aki, pero e no por kaba ku e kos aki. Ora nos komprendé kos aki, mi rumannan, nos ta, wak, ta kon masha grandi a bai sosodé ku e berdadero yunan di Dios den e final di tempu aki. E kos ku Dios ta bai hasi. Dios yuda nos pa nos mantené nos firme, entregá total. Ya? Ok. Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Mira un wak. Si nos a faya ku hende no, no sinti bo grandi ku bo no ke, si bo a faya ku un hende, pidi e despensa pordon, sigui dilanti. No hasi manera mi ta mira tin bia, mi ta hasi ruman ki daño, mi ta yega sera dje aki ratu, ay mi ruman konta papia manera nada no pasa. E rida ei, e ta keda. Anto tin hopi ta hasi praktika ei. Mi a duna testimonio, mi a primintí un ruman un bia ku mi ta bin pa bes tal kos, mi a keda sin yega. Mi bis'é tampoko dikon mi no a bin. E dja sa ku mi mester a prediká i ruman ta sintá aki. Dilanti ta wak mi. E, e. Mi rumannan mi di ku nan despensa un ratu, ora mi ta bin. Gaña. Ora mi a mira e dilanti mi di, mi tin ki bai prediká. Ta kon mi por prediká anto e ruman ta sinta dilanti awa mi? N ta bai. Mi a yega serka dje no, sinta banda dje, kòmbersá kuné no, bis'é masha despensa pasobra mi no a yega, mi no a bis'é ta dikon. Bo sa sa dikon? E ta bira un trankilidat pa mi ora mi prediká e riba no. Bo sa kon e mente dje ruman aki por ta? Tende papia ei. Asina mes. Tende papia ei. E mensahe ta drenta mi ruman. A pesar ora nos hasi daño na ruman no, pidi despensa. Si e keda sin pordona bo ta su problema. Pero aba si el hasi trabou. Tin konan ku mi ke bisa mi no bisa nan ainda. Pasobra tin hopi konan ku ta pasando. Anto nos ta dal bai tin biaha komo si fuera nada no pasa. Esun ku skonde su pikanan e ta skonde pa su mes, no ta pa Dios. Pasobra e por skonde pa Dios. Skonde su pikanan lo no prosperá, ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Ke manera bo tin ki konfesá nan i laga nan. Anto tin bia nos ta hustifiká nos debilidatnan. Hustifiká, anto tin bia nos haña nos ku hende pa apoyá nos den debilidatnan. Ai nan ta hopi bo sa, ai ta kiko. Bisa mi. Pero bo ta bisa na tempu bo ta kana ku Hesus, Abli? bo ta tambe ku bo ta wak su ehempel, bai den Bijbel, anto entrega bo bida. Mi ta ripara Dios ta bo ta yega na un punto ki bo no ta disfruta a pika mas. Bo no ta yega e perfeccion, pero bo no ta disfrut'é mas. Mi rumannan tin placer den pika mas. E ta bèrdat, ora spiritu di Dios tuma kontrol. Ok. Ora mi komprendé ku e spiritu di Dios ta seyando e yunan di Dios, ta pa hiba nos na perfekshon. Ta yega kaminda ku nos no ta kai mas, mi ruman. Pasobra esun ku ta santu ta sigui ta santu. Nos a komprendé? Anto tin bia nos bisa si, pero bo tin komprendé por mi rumannan, Dios ta bisa mi, promé ku Kristu bini, nos ta wòrdu seyá. Mi no sa ki ora mi ta wòrdu seyá si. Pero na e momento ku Dios su spiritu tuma lugá, mi ta someté mi mes na Dios, mi rumannan, e hende ei su mente, Laga no, bo mente ta wòrdu kurtí ku e Spiritu di Dios. No tin espasio pa maldat dominá, pasobra bo ta refus'é. Proseso di santifikashon. Anto tin biaha, ora bo ta den e proseso di bai, nan ta yama bo legalista fanátiko tambe. Esei ta e realidat. Laga nan yama mi legalista fanátiko numa. Mi ta sigui dilanti. Anto hopi bia nan ke bo presensia den nan shushedatnan. No, pasobra e presensia ei no ta bon. No, e hende no. E den no, meimei aki no. Tene afó. Bo tin ki entregá. No, bo tin ki entregá na Hesus. Ora bo entregá na Hesus, e ta un proseso, bo ta sigui avansá. Si bo ta sigui krese den grasia i konosementu. Segun bo ta keda wòrdu krese den grasia i konosementu, ta Dios ta determiná ke ta seya bo. Anto ora ora e ta seya bo, mi rumannan, bo no sa, bo ta sigui avansá ku Kristu. Kristu a bira tur kos pa bo. Tabatin un dia no, pero mi a pèrdè koe, bo sa? Mi a pèrdè. Anto mi di ku Dios, trese koe bèk na mi. Pasobra neglisamentu di estudio. Ta di un dia no, mi a yega na un grado den estudio, mi rumannan, unda ku mi bira, Dios ta kla den mi mente. Kiko pasa, kiko sosodé, mi ta komuniká ku shelu, mi ruman. Pasobra Dios ta kla kla den mi mente, pasobra ta bo bira mi salbador personal. Ta bo tin ki bira mi defensa, pero ora bo neglisha ku sufrimentu, bo ta pèrdè un ratu. E ta bin bèk si. Ora Maria nan tabata kana ku e kana ku Hesus no, nan a pèrdè Hesus den e multitut, bo sa? A dura nan tres dia pa nan hañ'é bèk. Bisa mi. Sí, neglishá, negligensia ta. Pasobra bo tin ki determiná pa les'é tòg. Hasi orashon, Señor, bo no tin spa, eksakto, Señor, Señor, hiba mi na bo palabra. Pasobra ta bo palabra, dor di bo palabra mi ta konosé bo. Hiba mi, Dios ta hasié, mi hermano. Bo sa dikon e ta hasié? Pasobra e stima bo. Duna di bo banda tòg. Duna di bo banda. Ami tin un lucha no, hopi fuerte. Pero mi ta duna di mi banda tòg. Señor tene miserikòrdia di mi. Mi ta lesa. Den e poko ku mi lesa, Dios ta kue kue asi tapa bia den momento. Pasobra Dios tin ki bira mi Salbador, nos Salbador personal. E tin ki bira un eksperensia personal di bo. Anto e ta hasié. Bo no hasi nada kuné. Simplemente bo tin ki resa p'e, anto abo biba bèrdat su dilanti. Biba bèrdat su dilanti, resa p'e. Dios ta mira su situacion. Dios su spiritu ta traha kuné. Biba bo bèrdat su dilanti. Ya? Kisas kalke kos a bai dwars, ke la mal interpretá Dios. Diabel gusta e koi. Pa hende malinterpretá Dios. Pero e sabe, orashon di un hustu tin hopi poder. Sí. Sí. Sí, sí. Nan ta hopi, pero biba, biba, no, no drenta diskushon ku tipo hende nan asina. No, resa p'e. Resa p'e, sigui dilanti. Tin bia silensio no ta poderoso, poder. Poderoso. Tin momentonan ku mi no papia nada. Pasobra si bo bisa kalke palabra, si. Anto silensio ta e mihó solushon. Juisto. E ta haña chans di pensa. No tin drenta diskushon, mi ta hasi ko'i. Mas siña no drenta diskushon ku niun hende. Sí. Nunka. Bo no ta tampoco. A pesar ku bo tin yenta duna be. Asina ta. Asina ta. Exacto. Silencio. Anto biba e bida mi man, sigui dilanti. Dios no ta hasi koko ku hende ku bo no ta kere. Bon? Ok. Ora nos bai mas dilanti. Señor, tene kuenta bo, ke esaki, masha importante. Señor no ta pidi nos hasi sakrifisionan grandi pa optené pordon pa nos pikánan. Hende faya, awor e ke bai, e ke bai hasi kos pa Dios pa Dios pordoné. Dios no ta pidi e koi. Ya? Nos no mester hasi peregrinacionnan largu i penoso, ni hasi penitencianan doloroso pa encomendá nos alma na Dios di shelu of pa hasi expiacion pa nos transgresion. Pero esun ku konfesá i apartá di su pikánan lo alkansá miserikòrdia. E kos Dios ke, mi rumannan. Anto mi awor nos ke bai mustra Dios, Señor, Dios no tin, e kos no ta sirbi Dios. Pero nos ta sigui. E berdadero konfeshon, konfeshon, semper ta di un karakter spesífiko i ta rekonosé pikánan spesífiko. Esakinan por ta di tal naturalesa ku solamente ta dilanti Dios por presentá nan. Por por ta faltanan así ku individuonan Kendenan a sufri algun herida pa kousa di esakinan, òf nan por ta di karakter públiko i mester konfesá nan públikamente e ora ei. Tur konfeshon mester ta definitivo i na punto, atmitiendo e pikánan di kua boso ta kulpabel. Sí. Ma yega den iglesia mi ta donder op tur hende. Ta karakter públiko ya. Mi tin ki bin den iglesia pa pidi nan despensa. Ta tin un biaha mi a bira onbeskop. M'a bira un boskap, tal ku a bai di la manera, m'a bira asina ki pone dou dou. Ora m'a kita bai no, Dios di ku mi, No ta asina di manera. M'a bai bek, m'a pidi nan dispensa. E bisiña ku ta te banda nan ta skucha no, m'a bai su kas. Pasobra e ta para den stupi ta wak mi. Mi sa ke sa ken mi ta, pero m'a bai pidié pordon. El a keda straño ku mi a bin pidié dispensa, pakiko? Mi di ku mi kos ku mi hasi. Mi kaminda. No sinti bo chikí mi Juan. Dios promé. Anto ora Dios siña bo, Spiritu di Dios pasobra ora mi a bai no, si Spiritu di Dios su man, si Dios su man ta riba mi, lo mi bira. Ta pasobra su man ta riba mi, mi a bira bin bèk. Pasobra el a primí mi. Ta pa mi bira bin bèk. Bo bira den famia mes, den hogar. Tin bia nos hasi kosnan, partenan ku otro. Nos tin ke baka bes. Baka bes, mi ruman. Doló ke kos por ta hasi, baka bes, humiyá pidi despensa. Ora nos pidi despensa, misericordia di Dios ta drenta pa sigui avansá. Juist, anto e terkedat ta peligroso. Mi sa bon bon. Mi sa bon bon. Bisa mi. Asina mes. Amen. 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 Anto mi rumannan, e tipo spiertamentunan aki nos mester haña nan pa nos siña kamna ku Dios. Pa nos siña biba ku Dios. Ya, pasobra Hesus tin ki bira un eksperensia personal pa nos. Anto ora Hesus bira asina aki, mi rumannan, Mundu por bira kon turbulento ke ke. Nos tin ki bai enfrentá hende pero endemoniá. Anto ta solamente Spiritu di Cristo den nos, nos por enfrentá e koi. Di otro manera e na bai. Nos ta bira manera Pedro ora e na ta tin spiritu. Kòrta orea kita afó. Hesus di no, no ta asina no. Pone orea bek. Ok. Ay papá. Nos a termina ya. Mi ruman. Awel si. Awel si. Asina mes. Mi rumannan, asina mes. Mi rumannan, wak. Hopi bia pruebanan ta bin riba nos, ta pa refiná nos, pa skaf nos. Anto hopi bia mi no sa komprendé. Tin bia bo ta ña bo ku konfrontashon. E konfrontashon ei no, ta pa bo bienestar ta. Ta pa bo siña baha, ta pa bo siña pa Cristo por forma bo pa shelu. Anto hopi bia no sa komprendé koe. Anto koe ta bini, pa mi hermano, bo sa kiko Hesus a pasa den dje pa nos? No sabi ki humiashon Hesus a pasa den dje pa nos? Kel a wòrdu humiá te na e morto bèrgonsoso di krus, ta pa nos. Awor un tiki kos bin riba nos, bo ruman a traishoná bo. Ha? E hende di mas serka di bo a traishoná bo. Bo ta kla pa rap, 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 rap. Ora Hesus a wòrdu traishoná, no te na e krus, ora nan a klab'é, e di, Tata, pordoná nan. Pasobra nan no sa ki nan ta hasi. Anto Hesus ke forma nos pa nos haña e karakter ei. Eksakto. E ke forma nos pa nos haña e karakter ei, pasobra e kos ku nos tin ki bai enfrentá ta solamente ku e karakter di Kristu den nos, nos por enfrentá e sistema difísil. Mi rumannan, e kos ta bai bira di tal manera, mi ta ripará, e ta skibí tambe. Tin hopi di nos no ta kere ko'i. Mi rumannan, rumannan ku no ta konsagrá, ta yegando e ora, e tempu ta yegando, poko poko pero sigur, ku nan ta bai bira bo enemigu. Bo enemigu. Sí, ku nan no ta konsagrá, ku nan no siña entregá na Kristu, Nan ta bai bira bo enemigu, esun ku ta santu ta keda santu, esun ku ta shushi ta keda shushi. Bo rumannan di karni di kas tambe, si nan no entregá na Kristu, nan ta bai bira bo enemigu. Bo tin kuenta? Oh, mi ruman stimá, un tin e koi. E koi ta bai kambia, mi ruman. Kon nan por felu? Pero Dios ta yama nos. Ta p'esei e evangelio tin un urgensia pa predik'é. Pa yama hende na arepentimiento i kombertimiento. Pa hende komprendé kos aki. Pero tin bia nos ta mas den profesia ku den e temanan aki. Hopi hende sa kiko ku men di entrega di mes. Preparashon pa ultimo yobida bisa bo e problema ku shelu tin ta e entrega di ami. E disipelnan a kana tres aña i mei largu ku Hesus sin a entrega. Ta p'esei esun ta ke ta promé esun ta ke te kua Hesus ta mester. Ora Hesus a bai laga nan ta manera nan a kai den otro. Pero ora nan a bai den aposento alto, nan a rekonsiliá, konfesá nan inkredulidatnan, humiyá, nan a bira e kanal, Spiritu di Dios a haña e kanal i a hasi tap, drenta. Ora nan a sali ku outoridat, a ni gobièrnu por a para nan. Pasobra Spiritu di Dios den bo ta move bo. Niun menasa no por intimidá nan. Pasobra e Spiritu di Dios ta kontrolá aki. Ora Dios kontrolá aki, drenta aki, kontrolá aki, niun hende no por intimidá bo, mi ruman. Pero pa e kontrolá, mi tin ki entregá e ami. Ku bon Dios por bendishoná nos. Ku bon Dios por yuda nos, nos hasi un palabra di orashon. Otro siman di Dios ke Nansementu di nobo. Den e tema ei, wow! Nansementu di nobo ta bin promé ku boutismo. So hopi bia nos ta kere ta boutismo, pero nansementu di nobo ta promé. Bon, nos ta resa. Tata, danki un bia mas pa bo grasia i bo misericordia. Danki den manera ku bo ta habri di bo palabranan, bo ta instruí, bo ta siña nos. Yuda nos, Señor, pa nos por someté, entregá konstantemente na bo. Asina, Señor, nos por ta bai ta formando, segun bo Spiritu ta forma nos, prepará nos, Señor, pa bo Reino ku ta bai bini pronto. Pa e tempu di tròbel ku ta drentando, Señor, pa nos por ta prepará, pa nos muri na nos mes, I bo Spiritu kontrolá i guia nos, Señor. Mi ta roga bo awe tardi, mi ta yama bo danki. Keda ku nos, i laga bo palabranan bira nos meditashon di di dia anochi, Señor. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen.